poesía se armaba hasta los dientes y me apuntaba con un revólver en la frente. En aquel momento me dejaba hacer. Y ella me hacía el amor con palabras que ni siquiera conocía. La sentía en todo el cuerpo y me resistía inútilmente a perder en el primer asalto. Me llovían golpes, besos, caricias, arañazos. Revolví con ella las sábanas de mil camas. Recorrí uno a uno los hoteles sin rima de la autopista en dirección a tus labios. Esos que se visten de versos para decir lo que les da la gana. Y acabé tatuándome la piel a modo de génesis con cada uno de tus dibujos. Vivirte es la única poesía que jamás sabré escribir. A lo sumo haré una descripción pobre de lo que suponía que te corrieras mirándome a los ojos. Del sonido de esas palabras que tanto repetías, aquello no podía ser, sin embargo era. Éramos uno, empeñados en ser dos. Éramos el fracaso de la lógica. Habíamos sido lo que ni siquiera sabíamos, aunque hubiéramos querido. Tú jugabas a conjugarme con tus verbos, a enredarme con palabras y a fabricarme un Olimpo en el que tú eras el único dios al que yo hubiera adorado una vida entera. Más tarde caímos en la distancia, en el querer ser silencio cuando lo único que sabíamos ser era ruido. Hoy sé que es tan difícil como necesario guardarte el silencio, tolerar que tu poesía no hable de mí y que vaya a persuadir a otra para que abra las piernas. Te miro en estas medias, en estas mitades, en todo esto que queda, que ya no tiene nada de ti. Eras el amor de mi vida. Me enamoré de ti en tan poco tiempo que cuando recuerdo casi bordeo la utopía. Soñarte al fin y al cabo es lo mismo que vivirte, solo que ahí no puedes irte cuando quieras, ni yo puedo echarte. Conozco una ciudad que también te echa de menos. Me lo dijeron sus calles.